Kahnyo Trap Integrated Territorial Organization HITO Jowai Circle hapok kejinglam President samla Owan S Password pada Vice President samla Debormi Senbot ki Leit bani Kynduh yu SDO jongkatan PHE haka kamera terekam jongu hadin belayo ye kejing ujor ki patba paka umbam kam lapoi Tikna ki Thliew Ïing jongki nakleng President samla Owan S Password hapa keren ciklat pathai kubor ulah pensengau dang hakini kendiat sengi iki patba kila ujor syakaseng HITO baki don kilong Ïing hapok kesor jowai ki bom layo yaga umbam segi Thliew Ïing jongki kat baka bil kapoi bet tek patek sikilong Ïing jongki Apis yang ka Tnad PHE kay wa ki jinge yang ka chong jwai ina ka san HITO jwai circle ki wa krek ni benta ka jwai worok kuwi wa i wi chem wa usahem hay wa jinge yang ka jwai ta ki jinge klam wo man ki wa sai sa hay wa ki jinge yang ki bil ha bun ni chong jwai ko mempoi ha yung yang ki Thliew Ïing yang bro ba ki bil poi ini tay daw i complain yo ini ki katu kan ni ku pun ki long yung ni ha ka office ki yang usahem open siap toi ko kli kaman katwan usahem dong wa i de jing tip chawro ki ni ki nong chong jwai kam ka awareness ko tip yo woro ki umi ki chaka office ina ka san HITO la HITO bo i kejing ketu ya kinong chong yang kejong jwai o sia bah ki even ijing yang ki sia bah mi chaka office yang ke PHE o sia bah ki mi chaka office yang ke PHE kenang wa ke PHE yang sup ko bodin ni ketik jing ki wa chem ki ha ki yung ki da dam ne te plus ne te I na ka san ban cho in ha usahem hay to wa ini ipia ipai yang tipai umpal kau kau chong jwai demi teroi ko em katu ka ni ten sari kau pia kau dep sosurot ta dem te bu ik jing kerpat ka hay to wa kini ki yang lang kini publik ki wo dieng yang worok ki wa ki kwa penum kam hay to ko depen snya wi o au dong terkan kau penjenai hay to wa sibut nong chong jwai kam tan tu sa wai katu ka ni ki wa dawa ko hay tu hay ni nang lang ba ki ki wa yang lang gi wanra gi pendapat yang kicing angkam yang memang ina kesan HITO ite bo i kejing ketu ora sa pahami caka office ke yang PHE caka office yang ke PHE mi wan pan apesnya ora bagi bil yang pi kerja gitu kiwa poi ko kan bagi bil poi siapa wan caka office nang wa yang suku krek kam nang wa usahab yang ke PHE suku bodin ina kesan HITO ke